Brada nanga sisa, wan switi kon na ini. Disi na nyunsu ini wi eigi tongo Sranan fu tide, freida 23 fu na mun augustus. We, a de so taki noyaso na ministeria fu Inisei Afersi makandra nanga CBB e wroko na a pisi, na a pisi wroko san den kari voorlopige ter inzagelegging. Dati wani taki un sabi taki di te fu tra yari dan verkiezing e kon. Èn a wroko de taki fosi verkiezing doro, borgu mus kisi na okasi fu go luku efu ala sani fu den skrifi bun ini den buku fu CBB. A de so taki nen mus skrifi bun, yu tan presi mus skrifi tapu a yoisti presi. We, dati meki ala sei fu foto tapu difrenti uku nanga presi, sosrefi ini den distrikti, borgu e kisi na okasi fu go luku ini den buku efu ala sani fu den skrifi bun. Èn dati den kari na voorlopige ten inzagelegging. Èn dati e pasa te nanga na kriboi dei fu na mun september. Moro fara un mus sabi, brada nanga sisa, taki na cybercrime na wan sani san e wroko ini a ten now. We, skowtu e wroko tranga na a pisi tori disi san we kari cybercrime. Yu sabi taki na pisi tori disi na ala sortu fasi e kon na doro. Na pisi ograti sani disi e pasa tapu sma san abi computer, sma san abi den iPhone, den telefon, ala den sortu sortu sani dati, ograti sani e pasa. Un sabi taki sonten so yu e kisi boskopu taki wan bangi ini dorosei kondre e aksi wan pinpascode fu yu, dan yu mus gi yu pinpascode, dan wan bigi moni e poti tapu na rekening fu yu. Wel, ala den sani disi na cybercrime. A de sosrefi taki pikinnengre srefi san abi den mobiele telefon, now a so un sabi taki pikinnengre e de heri dei nanga den mobiele telefon. Èn un sabi taki ograti sma e du bun furu ogri nanga pikinnengre ini a ten disi. Sosrefi sma de san e pori sma nen tapu internet. We, ala den sani disi e fadon ondro na wortu disi cybercrime. Èn skowtu e wroko tranga bika den kisi bun furu kragi fu na pisi tori disi. Meki skowtu e wroko makandra, dati na takiman fu skowtu, Masra Narden, tyari en kon na fesi makandra nanga wan lo afdeling fu skowtu o bigin wroko, den ben wroko kaba, den kon nanga furu no sabi programa, voorlichtingsprogramma gi sma fu luku fa den o wroko nanga na pisi tori disi, bika ala yuru baka den kisi wan lo kragi, wan lo sma san e waka kon na skowtu fu gi kragi fu na pisi tori disi. Sonde di e kon de, 1 september, na fositron migrantendag o hori dya ini Sranan. Na idea disi kon bika un sabi taki wan presidentiële commissie ben seti fu sma fu, un sabi taki wan lo etniciteiten de ini kondre, jubileumjaren ben de taki bigi yari ben memre fu den Sneisi brada, den Hindustani brada nanga sisa, den Marron Dei, ala den sortu tori dati. Meki a de so taki granlanti kon luku taki meki un luku moro bradi na a pisi tori disi, bika wan lo tra etniciteiten de ini kondre, want un sabi taki wan lo dorosei sma de now ini kondre. Un abi now ya so Haitianen, un abi Brasyon sma, un abi sma fu Colombia, un abi sma fu difrenti sortu kondre now san kon libi, san kon tan dya ini a kondre, meki den kon luku a sani taki fu seti wan dei now san den kari migrantendag. Èn den teki a okasi taki ala di fu wan sonde fu a mun fu september ala yari den o seti na dei disi san den o kari migrantendag. Sosrefi den o luku efu den o kari en Surinamedag. We, na di fu wan leisi san den o memre na dei disi na sonde di e kon de tapu wi granmandyari, na Onafhankelijkheidsplein, fu taki en so moro bun. Drape vanaf mamanten 9 yuru mamanten te 10 yuru a neti, dan tu bigi programa seti. Un abi na veldprogramma o de, pe moro furu den optredens o de, dati wani taki wan lo sma o sori den difrenti kulturu. Pikinnengre prei o de, pe bigi famiri kan kon makandra, pe den fosten prei o feni presi, leki elastieke twist, hula hoop, hoepeltje, lepeltje vullen, ala den sortu tori disi, fu di un sabi taki now na vakansi, dan na okasi de taki famiri kon makandra, pe den wega o feni presi. We, wan padvinders uku sosrefi o de, pe ini a ten disi sma no sabi moro san na wan wroko fu padvinderij, meki a sabi kon baka fu den padvinders. Ala den sortu sani, den difrenti kulturu sma kan nyan, dringi, leri sabi, krosi, weri fu den difrenti kulturu. Ini na neti, 7 yuru a neti, dan na podiumprogramma o feni presi, na officieel gedeelte fu taki en so, pe moro fu den sabi fu den difrenti kulturu o kon na fesi, pe na kaba, efu ala sani waka bun, dan wi presidenti fu kondre o hori wan taki, èn na kaba, dan ala den kulturu e kon tapu a podium, pe un o singi na Sranan volkslied makandra, pe un o sori a lobi, a krakti, èn fa un mus libi nanga makandra, fa fu go moro fara. Disi na bigi idea disi fu na Migrantendag, san o hori ala di fu wan sonde fu na mun september. We brada nanga sisa, a nyunsu fu tide no furu so, fu di un sabi ala sma abi na kragi fu di na stroomuitval, ABS kisi wan bigi problema, san tapu na momenti disi ete den no man sabi ete san na problema, taki na stroom no de, faya no de fu taki en so. Ini feifi distrikti no ya so a ben de taki faya no de. Koloku pikin pisi fu Paramaribo kisi na faya kaba, ma den distrikti Para, Wanica, Commewijne, Saramacca nanga Paramaribo ben abi na bigi problema disi taki stroom no de. Te nanga now wantu distrikti no abi na faya ete. Dati meki STVS srefi abi wan pisi fu na tere disi sosrefi taki den nyunsu no de so furu bika a wroko no ben man du tapu na fasi di fiti. Toku wi e proberi ala fasi fu tyari den kriboi nyunsu spesrutu gi yu san e luku. Now un sabi sosrefi taki a no ala sma kan luku tapu na momenti disi STVS na uitzending, bika leki fa mi ben taki en kaba na fesi, na stroom no de ete na ala sei nanga ala distrikti. Fu wi sei STVS a no doro na udu, ma toku nanga ala lespeki sakafasi wi e begi pardon fu na pisi disi. Mi sa taki wan switi neti go moro fara, un teki wan switi weekend, nyunsu de baka munde nanga unu, èn mi sa taki un tan bun.